Herkese merhabalar, sevgiler. Tottiler Mesler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Tam kadroyuz bugün. Abiler nasılsınız diye sormuyorum. Fiziksel olarak iyiyiz. Deprem dolayısıyla uzun bir süre yoktuk. Hem elimizden geldiğince neler yapabiliyorsak yaptık. Hem de biz de tabii ki ruhsal olarak da pek iyi değildik. Hem deprem bölgesinde yakın arkadaşlarımız da vardı. Hatta bazı kayıplarımız da oldu. Onları da burada da anmış olalım. Tarihe geçmiş olsun. Abi senle başlamak istiyorum. Çünkü yani benim burada olmama bir sebep, bir felsefem var. Kendimi de ayakta tutacak bir sebebim var ama sustukça içimizde büyüyecekler de var. Büyümesin diye en azından burada özgür olduğumuz bir platform varken sana sorarak başlayayım. Abi konu başlığı çok. Yani şimdi nereden girsem insan ne kadar yayından önce şunu söyleyeyim, bunu söyleyeyim diye düşünse de bu gerçekten konuşması çok kolay bir konu değil. Bir de beni biliyorsunuz, ben çok duygu üzerinden konuştuğum zaman söylediklerimin nereye gittiğini unutabilen, farklı yerlere girip ilk söylediğim şeyi nerede kalmıştım, ne diyordum ben demeye başlayabilen bir insanım. O yüzden zor bir konu benim için. Ben 99 depremini yakından yaşadım. Yani son büyük felaketi bu ülkenin oydu. 6 Şubat'a kadar 6 Şubat'a kadar ve yani ondan sonraki hayatımın herhalde hiç değilse bir 5-6 senesi her gece benim sevdiklerimi, kardeşim dediğim insanları, abim dediğim insanları, o yaşıma kadar beraber büyüdüğüm insanları benden alanların cezalandırılması. Bunun içinde müteahhiti de var, belediye görevlisi de var, bürokratı da var. O bizim ellerimizle kazıdığımız deniz kumundan yapılmış evin yapılmasında kimin emeği varsa bir gün onların cezalandırılacağı ümidiyle uyudum ben. 5 sene kendimi öyle ayakta tuttum. Şimdi geldiğimiz noktada aradan 24 sene geçmiş ve 24 senede bunun belki de 2-3 katı büyük bir yıkım oldu. Öncelikle Allah'tan rahmet diliyoruz kaybettiğimiz insanlara. Yani o insanları kaybetmeyi bilirdik. Yani en azından bu ölçekte kaybetmeyi bilirdik duygusu beni aradan geçen 21, 22, 23 günde hala en çok yaralayan duygu. Birincisi bu. Kalanlara hala çadır yetiştiremediğimiz, hala bir sıcak çorbayı çok zor götürdüğümüz insanlara, sevenlerin kaybedenlere de hem başsağlığı hem sabır diliyorum. Ama bir olumlu tarafı var benim için. Ben bu ülkenin gerçekten ülkede bir aidiyet duygusu, duygu birliği yaşanması genelde zor oluyor ve yine çok çabuk dağıldık gibi görünüyor. Ama o ilk 10 günde, 15 günde ben bu ülkenin çok güzel bir ülke olduğuna çok net şekilde inandım. Yani evet, olmaması gereken çok fazla şey oldu. Ama insanlar olarak, yöneticiler değil ama halk olarak, millet olarak biz çoğu ülkede bence zor görülecek bir dayanışma duygusuna sahibiz. Ama önemli olan şu, bu dayanışma duygusunu sadece zor anlarda ve zorunda olduğumuz için değil, bir organizasyon içinde yapacak artık bir devlet yapısı istiyoruz. Benim tek istediğim bu. Tabii ki bu için sorumluları inşallah bu sefer adam gibi cezalandırılır. Çünkü cezalandırılmazsa yine yaşayacağız. Çünkü o müteahhit o evi yaptığında 2 sene göstermelik hapis yatıp çıkacağını biliyorsa bir daha yapacak. Ona o izni veren bürokrat başına hiçbir şey gelmeyeceğini biliyorsa bir daha yapacak. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmadan, hiçbir parti belediye başkanının gözünün yaşına bakmadan ben bu işin o kısmının halledilmesini istiyorum. Ama maalesef ben sadece bu kadar konuşup bırakmak isterdim. Ama o günden beri yaşadığımız bazı şeyler var, futbolla ilgili yaşadığımız bazı şeyler var. Şimdi ben bildiğim kadarıyla biz Franco İspanyası'nda yaşamıyoruz. Mobutu Zaire'sinde, Demokratik Kongo'sunda yaşamıyoruz. Bu ülkede protesto ve bu ülkenin hükümetleri, seçilen insanları da bir ömür hayatlarının sonuna kadar bir ülkeyi yönetecekler garantisiyle seçilmiyorlar. Protesto demokratik bir hak. Nerede olursa olsun protesto demokratik bir hak. Eğer ben protesto ederken yanımdakini sen de benimle protesto etmek zorundasın diye zorlamıyorsam benim bu hakkım var. Şimdi kulüpler bir oldu. 2 gündür Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a yapmadıklarını demediklerini bırakmıyorlar. Benim bunu aklım almıyor.
Biz dediğim gibi Franco İspanya'sında yaşamıyoruz. Kimse kimseyi zorlamıyor sen de bağır diye. Adam hükümet istifa diye bağırmak istiyorsa bağırır. Çünkü ben Türkiye Cumhuriyeti isimli bir ülkede yaşıyorum. Bu ülke benim bu hakkımı anayasasında mevcut şekilde koruyor. Ve kulüpler çıkmış, açıklama yapıyor, beni tehdit ediyor, bana küfür ediyor, bana hakaret ediyor. Siyaset olmasın diyor. Siyaset olmayacaksa bu kulüplerin yöneticileri, başkanları, siyasetle en ufak bağı olan hepsi görevden alınsın. Siyaset üzerinden para kazanan, devlet ihalesi alan herhangi bir kulüp başkanı hepsi görevden alınsın. Tamam ben de gidip şeyde bağırmayayım. Statta bağırmayayım. Bu yani acıyı bile doğru düzgün yaşatmayan bir ülkedeyiz. Maalesef çok çok canım sıkkın. Benim de abi aynı sebeplerden. Yani benim sana ekleyecek çok az şeyim var. Kıyıcı hocam sana atayım pası. Ondan sonra da ben söyleyeceklerimi söyleyeyim. Şimdi öncelikle hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok zor bir 21. gündeyiz. 3 hafta oldu bugün tam. Kelimelerimi özenle seçmeye çalışıyorum. Çünkü hakikaten Filistin'in de bahsettiği gibi duygu patlaması yaşıyorum ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani bu 10-11 ilde bir feryat var, bir acı var. Oradaki annelerin acısı var. Oradaki babasını kaybeden çocukların acısı var. Orada abisini, kuzenini kaybeden, arkadaşlarını kaybeden insanların acısı var. Şimdi acı olan bir yerde işte bu hükümet istifa, işte yardım gelmedi diye bir çağrı yapmak bir insanın, bir yurttaşın demokratik hakkıdır. Yani o insanlara kadar üst makamlardaki bürokrat yardımcıları, hatta ve hatta çeşitli kamu kuruluşunda çalışan yüksek mertebeli insanlar neden protesto ediyorsunuz diye bir tepki koyuyor. Şimdi bizim toplumumuzda ozanlar niye çıkmış abi? Acılardan dizeler yazarak çıkmış. 100 yıl önce, 200 yıl önce, 300 yıl önce. Şimdi burada biz böyle bir acısını da tepkisini de gösterebilen bir toplumuz. Her daim duygularımızı da gösteririz. Şimdi müteahhitlerimizin yaptığı binalar ortada. Evet, gerçekten bir depremin şiddeti kameralardan da izliyoruz. Yıkıcı bir deprem. Dağlar da yıkıldı, ovalar da yıkıldı, doğru. Ama bu müteahhitlerin yaptığı binaların yanındaki binalar yıkılmıyor. Malzemeden çalmayan adamın yaptığı, önlemini alan adamın binası yıkılmıyor. Nasıl bir artık çark varsa belediyeden ruhsat izni alan, kullandığı malzemesi denetimlenmeyen müteahhitin yaptığı binalar yıkılıyor. Ve bu yıkılan binaların altında bize şunu gösteriyor. İstanbul depremi olduğunda ne olacak? Çünkü İstanbul Türkiye ekonomisinin %55, %60'ı. Daha da büyük felaketler olduğunda Filistin'in de söylediği gibi 100 sene sonra ve bu hala demek ki bu düzen bu şekilde devam edecek. Yani ben parti gözetmek için söylüyorum bunu. İşte mevcut parti olsun, başka bir parti olsun. Demek ki belediyelerde denetim mekanizması işlemiyor. Bu bize belki uzmanlar 30 senenin dolduğunu söylüyor. %80 ihtimal İstanbul için söylüyor bunu. 20 milyonluk, 22 milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. Belki 100 sene sonra yine bunlar yaşanacak. Yani bu ülkede ben çok iyi hatırlıyorum 99 depreminden sonra bundan sonra hiçbir depremde bir canımızı feda etmeyeceğiz diye bir o dönemki bürokratların, deprem uzmanlarının demeci vardı. Ve 24 yıl geçmiş hiçbir şey değişmemiş. Yani hiçbir şeyden biz ders almamışız. Fay hattının olduğu yerlere binalar yapmışız. Orada denetimlememişiz, ruhsat vermişiz. Eski binalarla ilgili çalışmaları yürütmemişiz. Bu geliyordu yani, geliyordu. Bak şimdi burası şimdi de geliyor. Şu an bile belki biz burada bu programı çekerken bir deprem olsa 5 dakika sonra hayatta kalıp kalmayacağımız belirgin değil. Hiçbir şeyi düzgün yapamıyoruz. Abi ama biz 80 milyon insan o duyguyla 25 gündür yatağına giriyor ya. O söylediğin duyguyla giriyor ya. ki tabii çok buradaki Siyaset yapmayın dediğiniz şey herkesin şu an titreye titreye uyku uyuması ya. kesinlikle buradaki arkadaşlarımız bile hani ne yaptım bu 20 gün sürecinde falan konuşurken uyuyamıyorum diyor mesela geceleri. Ya Abi çünkü bak böyle bir şehir neye göre planlandı İstanbul? Neye göre 99 depreminden sonra önümüzdeki Marmara depremine göre buradaki binaların sokaklarının girişi afet bölgesi. Burada AVM'ler yapılırken, AVM binaları dikilirken toplanma alanları niye AVM'ye dönüştürüldü? Mesela İstanbul'da toplanma alanı neresi biliyor muyuz abi? Bilmiyoruz. Abi toplanma alanının ihalesini almış yere kabul edip oraya bina yapan mimar çıkıyor bana parmak sallıyor.
Halk cahil olduğu için şöyle oldu falan. Ya şeyi söyleyeceğim, bir de futbola da bağlayalım diye. Şimdi biz çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı kaybettik. Sen benden daha samimiydin. 10 senedir tanıştığımız Ali, ismini de alalım tekrar. Analım tekrardan. Ali ve yani Eşini kaybettik. kaybettiğimiz herkesi Aynen. tekrar analım. Şimdi abi Ali'yi niye kaybettik biz? Ali'nin binasının girişine bir market kolon Kolon kesmiş. kesme iddiası var. Evet. Ya kaç tane böyle örnek var? Şimdi her şeyi geçiyorum ya. Hani en baştan yanlış yapılmış binalar, yanlış yere yapılmış binalar. Ya yapılmış binanın ülkenin dört bir yanında marketler kolonlarını kesiyor. Buna dur diyebilen bir güç yok mu bu ülkede ya? Neye göre Şimdi dinleyin lan? Yani bu- nasıl denetim olmaz abi? Kolon kesmek ne demek cinayet? Ya abi Ve herkesin bilip sustuğu konular bunlar ya. abi şunu bahsedelim. Hatay'da rende sitesi var. Bizzat okuduğum bir konu. İsim de vermek lazım çünkü 4 bloklu bir site, ikisi yıkıldı. A ve B blokları yıkıldı, C ve D blokları ayakta. A ve B bloklarında eğitimci, isim de verelim. Hülya Rende isimli bir eğitimci. İddiaya göre ki C ve D bloklarının müteahhitin iddiası bu. Kreş eğitim kurumu açmak için bunu yapan da eski bir felsefe öğretmeni, kolejin sahibi. Kolonları kestiği iddiası var. C ve D yıkılıyor. Hani ben de demin anlattım ya, senin yaptığın bina yıkılıyor, ötekiler yıkılmıyor. O zaman sende suç var. Ötekiler ayakta kalıyorsa. Aynı müteahhitin ortaklaşa iştiraki bir firmasının yaptığı. Yani kolon kesmek zaten cinayet de bunun denetimi nasıl yapılmaz? Buna belediyeden nasıl bu sorgulanmaz? Yani Ve- korkunç bir şey ya. Abi Ali yaşasaydı, yarın bir Galatasaray maçı olsaydı, Türk Telekom Arena'ya gelseydi, hükümet istifa diye bağırır mıydı? Bağırırdı. Doğma büyüme oralı. Orada neler yaşandığını o gördü. Hepimizin en az bir tane tanıdığı vardır. Orada şu an hayatta olup orada yaşananları bize söyleyen. O çocuk gelip burada bağırırdı değil mi hükümet istifa? Çünkü canı yandı. Biliyor neler olduğunu biliyor. Öbür tarafa alıyorum. Yarın öbür gün bu ülkenin bu şehrin bir belediye başkanı var. O da başka bir partiden. Biz yarın öbür gün onu protesto edebilir miyiz? Ederiz değil Ederiz, mi? tabii ki. Ekrem İmamoğlu istifa diye bağırırız Bağırırız. değil mi? Bu Ben tribün bağırır belki mı? Hatay'da futbol maçı olacak. Ben Lütfü Savaş istifa diye bağıracağım Evet. mesela. Ben Hatay gideceğim Belediye oraya maç Başkanı'nın da izlemeye. istifa etmesini istiyoruz biz. Ya nasıl foseptik çukuru dersiniz siz bu insanlara? Ya siz tribüne giden insanlarsınız. Hiçbir partiye üye değilsiniz. Hiçbir örgütle herhangi bir alakanız yok. Bu ülkeyi sevmek dışında, işinize gidip eşinizle beraber olmak dışında başka yaptığınız bir şey yok. Sizi nasıl, yani bu tribüne giden insanları nasıl foseptik çukuru falan benzetmeleri yapılır ya? Ya bu gerçekten benim hala şaşırdığım şeyler olmasın nasıl mümkün oluyor bu ülkede ya? Abi şöyle söyleyeyim ben. Şimdi yayına girdik. Şunun önünde ben duruyorum diye canım sıkkın. Bir şey olsa bana hayat üçgeni olur, size olmaz diye canım sıkkın şu an. Yani insanlar böyle bir korku yaşıyor. Ben kendi tarafıma, Ki sen mimarsın, bizden bu konuyu daha iyi bilen birisin. keşke bilmesem. Bile bile ölmek daha kötü. Benim babamın doğduğu yer haritadan silindi. Elbistan. Ve bu konuda da kutup yıldızım kardeşim ve babam. Neden? Babam zaten birebir yaşıyor. Bize de yansıtmadan yaşıyor. Ve görüyoruz yansıtmadığını da. Kardeşim de her depremde hasar tespitte. Antep'ten yeni geldi. Limitsiz bir öfkem var benim ve bu limitsiz öfke beni de yiyordu. Yani ilişkilerimi de bozuyordu ailemle. Çünkü konuşamıyorum kimseyle. Bir şeyi aldım. Hiç öyle söylemediler ama ekstra bir şey aldım onlardan. Sanki orada kaybettiklerinin yerine de çalışıyorlar. Mesela benim babam her gün sabah büroda. Yoksa çoktan emekli olması gereken bir yaşta. Oğuzcan gerçekten çok iş var elinde. Hasar tespitte. Yani uyumuyor. Benim yapabilirliğim başka hayatta. Ben iyi bir mimar olamadım. Neden yıkıldığını gözümle anlayabiliyorum ama mimarlıktan para kazanmıyor. Ama en azından şu vatandaşlık görevi gibi geliyor bana. Hesap sormak, vergi vermek kadar önemli şu an. Onun peşinde koşacağız. Yani o zaten borcumuz. Ama her ne yapıyorsak, ders mi çalışıyoruz? Şu an ders çalışamayan oradaki arkadaşımız yerine de. İş mi yapıyoruz? 15 maç mı izliyoruz haftada? 21 izleyelim. Yani
Oradaki insanın yerine de çalışalım. Daha fazla bir şey üretelim ki daha fazla yardım edelimin bir şey var. Ben de önce sınırsız bir öfke ve hiçbir şey yapamama haliydi. Sonra fark etmişsinizdir, durmuyorum. Gecenin 3'ünde iş konuşalım istiyorum hala. Benim sıyrılma yöntemim biraz bu gibi. Bana hiç faydası oldu mu bunun? İnanın hiç olmadı. Sağlığımı da biraz bozmuştur. Ama benim birine faydam oldu mu? Oldu. Kesin oldu. Dolayısıyla yani neden yapıyoruzun motivasyonu bende bu. Ben daha da iyi yapacağım. Oradakiler için daha da iyi yapacağım. Ama bunu yaparken öyle de bir hesap soracağım ki, öyle bir içimde kaynıyor ki, öyle görüyorum ki insanların neden pis pisine öldüğünü. Bakın pisi pisine diyorum. Abi tribüne giden insanların büyük çoğunluğu öğrencidir değil mi? Herhalde. Sizin de bizim de en çok tribün kovaladığımız, gidip takımımızı desteklediğimiz zamanlar öğrencilik zamanlarımız. Kulüpler öğrencilere güzel de eskiden daha da güzel indirimler yapardı. Şimdi o tribünlerdeki insanların ciddi bölümü öğrenci. Şimdi konuştukça insanın aklına geliyor. Ya ilk aklınıza gelen şey bu ülkede eğitimi durdurmak. Ya oradaki insanlar bağırıyor da niye bağırıyor ya? Ya adamın okula gitme hakkını almışsın elinden. Eğitim durdurulur mu ya? Çok net. Ya 3. gününde depremin o cam pazarının ortasında interneti kapattınız ya. İnterneti kapattınız ya. İnsanlar oradan bulup oraya gidebilmiş. İnsanlar buraya bakıp o hala 5 gün sonra, 7 gün sonra bile kurtarılabilen insanlar oldu. Siz interneti kapattınız. Saatlerce insanlar ulaşamadı birbirine. Sen zaten ilk gün, 2 gün ne kurtarırsan kârdır. İlk 2 gün zaten kurtardın. 3. günden sonrası mucizeye dönüyor. Ki insanlar baktı olay yerinde kimse yok, tırnaklarıyla artık girdi. Ben gireyim dedi ya, ben gireyim dedi. Ya, ideolojik bir şey yok ki o tribünde bağıran insanların. Bu yaşam tarzı muhabbeti değil. Türkiye'nin en büyük şeyleri yaşam tarzı üzerinden bir karşıtlık yapmıyorlar. Çok fiziksel bir olay yaşadık ve iyi yönetemediğiniz, evet, çok büyük bir olaydı. Allah inşallah bir daha göstermesin. Çok büyük bir olaydı. Çok da saygı duyuyoruz ben. Mesela ben ideolojik olarak karşıt olduğum belki İHH diye bir örgüt var. Ben tanıdığım üyelerine ulaşmaya çalıştım. Allah sizden razı olsun diye. Niye? Adamlar çok güzel organize oldular. Çok buna hazırlanmışlar. Adamlar Aynen. bir dernek olarak arama kurtarma ekibi kurmuşlar. 5 senedir böyle günlere hazırlanıyormuş. Allah 1000 defa razı olsun hepsinden. Böyle kaç tane siyasi parti, alakamız olmayan gruplar orada neler yaptılar. Ama bizim beklentimiz yalnız bırakılmayalım. Yalnız bırakılma hissi oluşturmayın bizde. Yalnız bıraktınız. Yalnız bırakma hissi oluşturdunuz. Hakaret ediyorsunuz ve tribüne giden insana da hakaret ediyorsunuz. Bari ona etmeyin. Fosek bir çukuru dedirtmeyin. Abi zaten ya. devletin temel var olma biçimi vatandaş olarak sen böyle bir afet yaşadığın zaman senin başına okşayacak o sıcaklığı verebilmek değil mi? Her şeyden önemli bu. Ufak ufak da topa dönüyoruz dediğimiz gibi insanların yani daha iyisini yapacağız ya daha iyisini yapacağız daha faydalı olacağız. Ne konuşacağız peki topla ilgili? Topla ilgili Hiçbir fikrimiz yok. ben dediğim gibi biraz hakikaten işe verdim kendimi. Nerede kalmıştık? Neyi izleyeceğiz? Bayağı bir maçta izledim bu arada geceleri. Önümüzde sezonun kalan kısmı ile ilgili biz ne izlemeliyiz? Bizi ne heyecanlandırır? Ne biraz daha televizyona bağlar ki maç izlemek kolay değil bu dönemde. Biraz Premier Lig'e gireceğiz. Bir Manchester United'ı soracağım size. Çünkü gerçekten çok iyi bir seriyle gidiyorlar ve iyi de futbol oynuyorlar. City Arsenal'i çok konuştuk. İsterseniz biraz gireriz. Onun dışında lig kupasını da kazandı Ten Hag. Onu da içine yediririz. Bir Liverpool'la Chelsea'nin çöküşünü de soracağım abi sana ikisini birden. Ondan sonra bu sene modamız ilk defa bu kadar uzun soluklu Bundesliga olacak gibi. Bundesliga'ya bir bakarız. Union Berlin'in karizmasını fena çizdiler bu hafta. Ondan sonra Osimhen Ronaldo'nun rekorunu egale etti. Ona bir bakarız. Şampiyonlar Ligi'ne gireriz ama bir tık yani buraları süre azalırsa önümüzdeki haftaya da bırakabiliriz ve Sivas'ın, Başakşehir'in, Fenerbahçe'nin eşleşmelerine de baktık ki ben konuştum seviyeyi Hakan abiyle. Onlara da vaktimiz kalırsa değiniriz. Diyelim başlayalım abi. Manchester United şampiyonluk yarışının içinde resmen var. Fiilen var mı bilmiyorum ve gerçekten iyi bir futbol oynayarak yapıyorlar bunu. Bir de biz Manchester United'da en iyi performansını izletmemişti hiçbir hoca, hiçbir oyuncunun uzun süredir. Olağanüstü de bir Rashford görüyoruz. Ne diyorsun? Ten Hag'ın hakikaten deha desek dehadır yani. Abi bir kere bu nerede kalmıştık konsepti yapalım deme sebebim. Gerçekten ben sizinle futbol konuşmadan
Kafam buraya dönmeyecekti. Çünkü açıyorum maçları. Hani maalesef böyle örgütlü insanlar olmadığımız için ilk 2 gün, 3 gün yaptıklarımız dışında çok sürecek katkımız olamadı. Evimizde oturuyoruz ve normalde yaptığı şeyleri yapamıyor insan. Son 3-4 gün açmaya başladım yayın var diye. Abi yine olmuyor yani. Telefona bakmaya o kadar alıştım ki ben bu süreçte. Kafamı sürekli ekrandan buraya çeviriyorum, indiriyorum. O yüzden iyi gelecek diye düşünüyorum. Evet yani Manchester United gerçekten ne kadar ucundan yakalamaya çalışsak da son dönem formunun ilk konuşulması gereken şey. Abi bana şey geliyor şimdi teknik direktör felsefesi, bir teknik direktörün bir takıma belki belli bir süreç içinde yapabilecekleri, getirecekleri, götürecekleri, kurduğu ekip, o takıma vereceği özgüven falan filan bunlar çok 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 önemli şeyler. Hele en üst seviyede hiç tartışmasız en önemli şeyler. Ama yıllardır United'ın bu kadar açık, bu kadar net bir eksiğinin dolduğu zaman bir takımın o teknik direktörün felsefesini de uygulayabilmesi için o bireysel ismin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz Casemiro. Yani bu kadar bağıra bağıra senelerdir bunu yapmamaları, abi dünyanın en iyi 20 tane orta sahasından en az bir tanesi orta sahanda olmadan senin top seviye takımlar arasında olma ihtimalin yok. Çok net gösteriyor. Tek başına bence dün ben kupa finalini canlı izleyemedim ama sanırım kupa finalini de tek başına almış. Lig kupası finalini. Bir kere Casemiro. Bütün bunlar ben uzun bir vadede belki 2 sene versen, 3 sene versen Ten Hag'ın yine iyi şeyler yapabileceğine hep inanıyordum. Çünkü Ajax'ını ben çok bayıla izliyordum. Çok seviyordum Ajax'ını. Ama bu kadar kısa sürede olacaksa ancak Casemiro transferiyle olurdu. Şimdi hatırlarsak o Casemiro'nun gelişi aslında sürpriz oldu. Büyük bir plan dahilinde olmadı. Paniklediler. Biraz daha o yaştaki futbolcuya verilmeyecek bir parayı vererek almak zorunda kaldılar. Ama vereceksen oraya vereceksin. Belki Liverpool konuşurken de Liverpool'un arızalarına da oradan gidersiniz. Vermediyse oraya vermedin diyeceğiz. Yani onun dışında da abi mesela işte benim görmek istediğim teknik direktörlük şudur. Cristiano Ronaldo'dan çıkıp Weghorst'a gitmek dünyanın %99'u için belki senin için belki benim için çok saçma bir karardır. Ama çok bağıra bağıra gelen bir şey vardı ki bu takım önde baskı yapamıyor. Bu takım önde baskı yapabilmesi için bir futbolcunun bile böyle yarım oynama, yarım mücadele etme lüksü yok. O lüksü aldı. Evet gol atamıyor. Evet özete koyabileceğin çok fazla faydası yok gibi görünüyor Weghorst'un. Ama Rashford'un o koşularını, Weghorst'un derinde kalışı, çünkü sadece 3. bölgedeki baskıda değil, 2. bölgedeki orta blok baskısında da Weghorst çok etkin. Çok fazla oraya geliyor. Weghorst buraya geldiği zaman Rashford zaten hani Weghorst gelmeden önce de iyi bir sezon geçiriyordu ama şu an zirve yaptı. Çünkü Rashford ne abi? Koşu atacak. O koşu atacak, merkezdeki boşlukları delecek. Kanadında kaldığı zaman kötü bir oyuncu Rashford. Koşusunu atacak, merkeze gelecek. Bu adam Cristiano Ronaldo'dan çıkıp Weghorst'u getirerek seneye Weghorst yerine daha iyisini de getirecek muhtemelen. Çok net ben bir teknik direktörüm ve bu bir teknik direktör takımı olacak dedi. Lisandro Martinez takımın topla çıkma sıkıntılarını çözdü. Bireysel olarak maçına göre Dalot, maçına göre Wan-Bissaka, maçına göre Malaysia, maçına göre Luke Shaw bu işleri çok iyi yapıyor. Ben şampiyonluk adayı olduklarını düşünmüyorum çünkü bir maç eksikle, yani Arsenal'in bir maç eksiğiyle 5 puan şu an kapatılacak bir puan değil. Çünkü puan ortalaması Premier Lig'de düşük aslında şu an. Yani şu an Manchester United'ın da aldığı puan çok büyük bir puan değil. Başlangıçları kötüydü birazcık da o yüzden ama yani ben yine aday olacaklarını düşünmüyorum. Bu takımın hala iyi teknik direktörlük kadar daha çok orta saha kalitesine, daha çok bek kalitesine ihtiyacı var. Ama sezon geri kalanında en keyifli izlenecek 2-3 takımdan biri görünüyor. Abi yumurtanın başka diş fırçasıyla fırçalanmış kısmı da sana düştü bu hafta. Hem yani kötü gidiş dedik, aman sakin olalım, düzelirler dedik, iyi hocalar dedik ama Liverpool ve Chelsea'nin yaşadığı şey bir düşüşten ziyade çöküş. Kimisi oyuncu almadığından bu durumda gibi görünüyor. Orta sahası bomboş. Kimisi de çok almasına rağmen o durumda ve orada da bir teknik direktör kusuru görünüyor. İkisinin de çıkışını nerede görüyorsun? Şimdi
Liverpool'la ilgili şöyle özetlersek çok yanlış bir transfer dönemi bence. Yani yığılma olan zaten bir hücum hattı var ki hücum hattındaki bazı isimlerle yola daha devam edilecek mi edilmeyecek mi belli değil. Firmino başta olmak üzere. Belki Gakpo doğru evet. Hani Diaz da zaten geçen sezon başında gelmişti. Bir yıl oldu yanılmıyorsam. Nunez'le ilgili kararsızlık vardı. O biraz daha toparladı ama transferin son gününde Arthur transferi yapan bir Liverpool var zaten. Burada çok eleştirmiştik. Yani Manchester United'ın demin konuştuğu gibi Fırsın. Casemiro aldığı yerde senin Arthur alman ki senin de çok ihtiyacın olan bir pozisyon belki Fabinho'nun sakatlık durumuna göre. Ki son Crystal Palace maçında ki Palace bu sezon geçen seneki o büyükleri diş gösteren bir takım değil. Yani hücum anlamındaki Liverpool'un ben Gakpo, Salah ve işte Nunez zaman zaman sahadayken daha çok böyle Mane, Firmino, Salah'taki oyunun yarısını en azından görmek istiyorum ama bir koordinasyon sorunu var ki Salah da yeni partnerleriyle pek uyum sağlayamadı. Hala ortada zaten James Milner oynuyor 38-39 yaşında. Liverpool'daki konu bence görev değişimine giriyor. Hani Jurgen Klopp'un 7. sezon lanetini burada konuştuk ama o biraz da özellikle Madrid maçında travması zaten bu hafta üstlerindeydi ki Madrid maçında bile 2-0'dan bile hala güven vermiyordu Liverpool'un oyunu. İyi başlamalarına rağmen güven vermiyor ki orada zaten paramparça oldular. Birden ne oldu anlamadan 5 oldu maç. Liverpool'da Klopp'la ilgili bir karar vermek lazım. Yani ya bütçe açılacak, takım önce bir gönderelim, boşaltalım, sonra transfer yapalım. Hamleler bu. Satsalar bir takımı bence anında Chelsea gibi para dökecekler. İşte burada Chelsea'nin Boyle ile beraber Tuchel sezona başladı ya. Sonra Tuchel gitti. Aynısı eğer gelecek sezon Klopp'un çalışma hevesi yoksa, o mental motivasyonu yoksa sezona başlamak da sıkıntı. Sen mi podcast dinlemiştin abi? Ben çok motiveyim bu takımı yeniden kuracağım falan diyordum. Abi bir Telegraph'ın İngiliz bir gazetecisi var. Baba podcast serileri çekiyor ve bir hafta Pep Guardiola geliyor. 25 dakika konuşuyor. Bir hafta Klopp geliyor. Ben orada dinlediğim Klopp hani sözlerinden ziyade karamsar, mutsuz ama yeni bir takım kurmak isteyen bir Klopp. Yani bizim o hep söylediğimiz yani ya teknik direktörü yollayacaksın ya 7 senedir, 6 senedir Klopp'la beraber çalışan oyuncuları yollayıp onların yerine birilerini alacaksın. Ben Klopp'un oradan bana geçen his yeni takım kurmak istiyor. Belli o yani. O bence gene iyi bir şey. Çünkü antrenör kulübün iş dinamiklerini biliyor. Kimler işte seneye devam edebilir. Türk kulüplerinde de vardı bu. Galatasaray'ın geçen sezon işte büyük travma yaşayıp da bu sezon başka bir makyajlı takım yaptığı gibi. Klopp buna karar verecek yetkili merciyse ki üst board'da Klopp'un yanındayız istediği hamleleri yapacak değilse doğru para harcaması lazım en önemlisi. Yine kilit nokta Klopp. Ama Chelsea bambaşka bir boyutta. Yani Graham Potter sıfırdan takım kurma inşası konusunda çok beğendiğimiz hocalardan biri. Östersunds'ta Galatasaray maçlarından biliyoruz. İşte Swansea'ya gittiği, Brighton'da yaptıkları, De Zerbi'ye bıraktığı takım ortada ama şimdi Chelsea'nin Todd Boehly'nin yaptığı politika ona pek değil yani. Hani çok adam aldılar. Yanlış zamanda. Yanlış zamanda çok adam aldılar. Yani bu Arteta'nın 3 sene sabır hocası değil bence Potter. Chelsea öyle bir kulüp değil zaten. Yani Arsenal öyle bir kulüp. Çünkü Arsenal dibe vurmuştu yani. İşte Mesut Özil'lerin olduğu zaman, Alexis Sanchez'lerin performans vermediği zaman, Aubameyang, Lacazette'de ayrı bir kriz her hafta. Orada arkasında durarak Arteta yükseldi ama Potter biraz da futbol dünyasının tanıdığı bir teknik adam değil ya. Onu biraz daha eksi handikapla başlatıyor. Evet. Ki skorlar da gelmiyor abi. Arteta bu kadar kötü bir şey yapmamıştı yani. Tam kötü başlamıştı ligler ama hep toparlamıştı. Biraz grafik yapmıştı. Bir noktaya getiriyordu takımı. Potter yani Şubat ayında bir gol atmış Chelsea. Felix. Yani Chelsea'de şey yapmışlar hani. Şubat'ın en iyi golü. Felix adında bir gol var zaten. O noktada. Ben düşünüyorum abi. Hani ben de jeton geç düştü bu arada şakaya pardon. Yani Kai Havertz santrafor oynuyor. Felix kiralık. Genel oyuncu işte Madueke iyi bir oyuncu. Potansiyelini verebilecek mi acaba Potter'la beraber? Mudirikler şunlar bunlar. Abi çok oyuncu var yani. Enzo harbi çok iyi oynuyor. Yani orada şu an gibi. Golde hatalıydı ama. Enzo gibi oldu. Galatasaray'ın 2010-11 sezonunda Kulyo geldi de herkes dileniyordu ya Kulyo diye. Aynı öyle gözüktü yani. Buna iyi ki bu parayı vermişiz dedirtiyor. Ama ben düşünüyorum abi. Chelsea'de doğru teknik adam bulmak da önemli. Şimdi Potter'dan çıkıp da Pochettino getirsem bence Tottenham o da olmaz yani. O da o kalibrenin hocası değil. Evet Tottenham'da olur. Tottenham alır Şampiyonlar Ligi şampiyonu finalini oynatır yani. Ama Chelsea biraz böyle winner hoca abi. Ancelotti, Mourinho.
Kupa getirecek hoca. Conte'nin şampiyon yaptığı Abi gibi söylediğin mesela. kulüp alışkanlığı çok önemli bir de ya. Genetik abi. Yani Ki Premier Lig kulüpleri bunu en çok genetikten anlayabiliyorsun abi bunu. 20 sene tamamen başarı odaklı yönetilmiş yani. Herhalde örneği yoktur Chelsea gibi. İşte Ancelotti'yi o efsane sezondan sonra kovmak mesela o ikinci sezonunda kovmak. Bir sene işler gitti. Ya daha geçen sene şampiyon yaptı bu adam benim muhteşem top oynattı. Lampard'a 20 gol attırdı falan demek yok bu adamlarda. Hoca da tam tersi bir hoca. Yani ben Potter'ı Östersund'da tabii Galatasaray maçları hariç takip etmedim de Swansea'de, Brighton'da çok yakından takip ediyorum abi. Bu adamın ilk seneleri kötüdür zaten. Mesela Brighton'da iyi futbol oynatmak istiyor falan deniyordu. Rezalet sıkıcılıklı bir futbol oynatıyordu. Sadece yan pas yapan, işte Abdullah Avcı'nın bu sene Trabzon'a sezon başı oynattığı futbola benzer futbol oynatan bir adamdı. Sonraki sene de gol sıkıntısı yaşadı ama Mopey çok formsuzdu. Bu sene bize izlettiği futbol Brighton'da inanılmaz bir futbol. Çalıştığı takım bunu bekleyecek mi? Beklemeyecek. Nasıl olur? Liverpool kovsun Klopp'u. Şu anki oyuncu grubu Chelsea'nin tam Klopp'luk bence. Bence de. Potter'da Liverpool'da beklemeye alışık bir camia. Brandon Rodgers'ın kovaladığı sezon gibi olur işte Liverpool'da Abi bence. Potter'da gelsin Liverpool beklesin hoca takası. Ama şu abi Bizim menajerlik yeteneklerimize hiçbir şey olmamış. hani olur Biz ya. komisyonumuzu alacağız. Chelsea'nin böyle vardır çok alakasız bir şekilde hani Mourinho gider Avram Grant gelir başkanın arkadaşı diye yani. Öyle bir saçma kararları vardı. Yani Scolari gelir mesela Chelsea'nin menajeri Scolari, Andre Villas-Boas Porto'dan gelir. Bu tip teknik adam getirmek de sıkıntılı. Şu olacak abi. Zidane hiçbir yere imza atmıyor ya. Fransa milli takımıyla da bu son olur. Zidane'la uzun vadeli bir kontrat yaparsın. Mesela atıyorum. Dersin ki yani. Biraz da siz izleyin o Cadiz maçlarını be Chelsea'de. Yani Premier Lig'de paltoyu giymiş bir Zidane abi. Oyuncu grubunu da hem bir şekilde motivasyon sağlarsın. En uzak camiada sanki. Bence çok çok iyi iyi. buldun ha. Yani abi şimdi Paris Saint-Germain'e gidip de Zidane'lık bir yer değil bence Paris Saint-Germain. Mesela hani Galtier'den sonra. Ama Chelsea olabilir çünkü Maduekesi, Mudrik'i, Enzo'su işte Havertz. Hani Havertz'e bir pozisyon bulur abi Zidane. Bence. PSG'ye de üzerindeki çok uygun. O kadroya. Uygun abi, net uygun. Geçeyim mi Bundesliga'ya? Olur abi. Geçelim abi. Abi orada da seninle başlayacağım çünkü sadık bir Union Berlin takipçisisin. Ben maçı izledim. Şimdi Bundesliga'da neyi izleyeceğiz? Çok güzel bir şampiyonluk yarışı var. 4 tane takım var işin içinde. Bundesliga'da bunu çok sık görmeyiz. Ve bunu görürken genelde Bayern'in bunalımda olduğu sezonlardır bunlar. Şu an Bayern o bunalımdan çıkmış ve harika top oynuyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Buyur. Şu Bayern'in formayla şortun arasındaki renk çok küçük bir ton fark var. Maç izlerken çok gıcık ediyor beni. Buyur abi. Buradan tedarikçilerine sesleniyoruz. Marka vermeyelim ki yanmasın öndeki sponsorluklar. Abi yani hiç sana maçı sormayacağım bu arada. Çünkü bayağı detaylı izledim ve aslında üzerine konuşacak çok bir şey de bırakmadı maç. Dümdüz etti bayağı. Yani zaten Union Berlin çok hücum eden böyle önde basan tempolu bir takım değil. Başka bir profil. O yüzden de izlemek La Liga istedim. takımı ya. La Liga'nın cellat takımlarından. Aynen ama o cellatlığı da hiç yaptırmadılar. Yani ne yapmak istediyse çözümü vardı Bayern'de ve 3'lük oldu zaten. Union Berlin lafını bölmeden aslında bu maçı Schalke maçında kaybetti abi. Öyle bir hata yaptı ki. Yani 2 tane Becker ve Sibelcu galiba Amerikalı forvetini yedek bıraktı. Rotasyona gitti Schalke maçında. Kazansa lider oluyor. Maç 0-0 bitti. Gol atamadılar. Becker girdi çok iyi oynadı. Çok eleştirildi Fischer Hoca. Oradaki o moral bozukluğuyla arenaya geldiler Bayern'e karşı ki burada hep konuştuğumuz şey. Bayern'de 3 oyuncu iyiyse abi dünyada kimse Bayern'i yenemez. Kim mi? Koman, Musiala. Üçü de iyiydi. Çok iyiydi. Hele Kimmich gerçekten. Yani ışınlandı topla bazı yerlere. Karda vardı böyle şey oluyor görüntü. Anormal bir. Abi bir an vardı. Şimdi sahaya hakikaten kar yağıyor ama stadın drenajı iyi. Hareket edilen yer yeşilleniyor. O kadar az hareket edildi ki böyle bir taraf bembeyaz, bir taraf yemyeşildi sahada. Abi Balak çok büyük topçuydu. Çok yetenekli topçuydu. Karakteri yüzünden çok sevilmez. O yüzden o karakteri sıkıntılı topçular da kendilerine bence o açıdan dikkat etsin. Düzgün insan olsunlar. Bak bu o kadar yetenekli adam underrate edildi yıllarca. Hala da çok böyle ne topçuydu diye az hatırlanır. Az söylenir yani. Çok yetenekli adamdı. Kimmich
Balak'ın yeteneklisi ya. Evet. Yani herifi görünce Balak'ın yeteneklisi diyorum. Tabii farklı özellikli oyuncular ama bu ya futbolu bizim izlediğimiz hızda değil, böyle kendi kafasının içinde 0.25 hızla oynayan orta sahalar bambaşka. Abi o kadar hızlı dönüyor ki bir de yani o her şeye hakimken ve herkesten daha yavaş akıyor zaman onun için. Bir de herkesten daha hızlı dönüyor herif. Çok garip bir Toni oyuncu. Kroos'un radikal bir Real Madrid tercihi olmuş diye çok eleştirilmişti. Bayern'i niye bırakıyorsun hani? Bakıyorsun şimdi mesela Kimmich bir Manchester United'da Casemiro'nun yanında. Çağ atlatırdı yani takımı. Veya Aynen, Real nerede? Madrid'de başka bir şey oynadığında. Bayern stadı verir onu vermez. Yani işte bazı Alman oyuncuların da böyle vardır ya bizim Türkiye'de olduğu gibi eskiden de biz hani aman işte biz burada fazla kazanıyoruz Türkiye daha iyi falan. Oranın yemeklerine alışamadık kültürü Almanya'da da çok var yani. Bir de ya Bayern çok hakikaten o konuda efsane bir kulüp yani. Starını mutlu etmekte. Tabii Genel Ballack da öyle. beğendin mi abi son maçta Bayern'i? Kim abi? Bayern'i. Genel olarak mı? Beğendim abi. Beğendim. Yani iyiler. maçı kazanacağını ilk dakikadan hem rakibine dominasyon olarak hissettiriyor hem de yelkenleri de Paris Saint-Germain maçından doldurdukları için PSG maçı bir şey söyleyeyim mi? Eyfel Kulesi eğildi böyle saygıdan. Çok başka Skor bir yanıltıcı değil mi? Evet. O skor. Daha da Ya, başka skor. bir üretmesi santrafor ama lazım. abi bence. Ben hala Gen- Çupo Getirecek. her şeyini Osman yapıyor Osman. Çupo ama abi bir önde istiyor Tabii yani. tabii. Hani o Vegors'un senin bahsettiğini o deplase olacak şekilde Rashford'un falan bazen Çupo'nun evet gol noktalarında hep kokluyor gol ama o Musiala ile Koma'nın uyumu şey değil yani. Aynen. Tutmuyor. Sana şey soracağım abi. Biz Borussia Dortmund'u izlemeyi seninle podcast'te başladığımızda çok severdik. Takip de ederdik keyifle. Ama bu sene gerçekten oynadıkları top hep kötüye gidiyordu. Ama bir şekilde bir kazanma hali vardı. Sanki oyunu toparladılar. Baya aktör oldular. Bir de biz yayın yapmıyorken Adeyemi de gerçekten sınıf atladı. Aynen çok bak benim aklımda yoktu. Çok kritik bir şey söyledim bu takım için. Ya abi ben işte tam depremden önceki haftaydı sanırım. Bu ara çok karıştı zamanlar. Augsburg maçı vardı 4-3'lük. Şimdi skora baktığın zaman ya Dortmund yine aynı Dortmund yani. Kazanmak için 4 gol atmak zorunda kalan. Muhtemelen de bu şekilde 4-4, 3-3, 3-2 kaybetme şekli devam edecek dedirten bir skordu. Ama ben ilk defa Terzic'in futbolunu beğendim. Bunun gerçekten adamı haksızlık şu açıdan etmişiz. Ben genel futbolu çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. O açıdan haksızlık etmedik de. Şu açıdan etmişiz. Sakat futbolcu sayısını hep çok göz ardı ettik. Yani orta sahaya aldığı futbolcular Salih'ten başlayarak Emre Can'ın zaten forma girmesi hep sıkıntılı bir futbolcu. O cüssedeki oyuncuların sakatlık yaşadığı zaman yeni stoperlerinin uyumunu beklemek bunlar çok kritik şeyler ve biz sadece çok kötüler deyip geçtik. Bunlar oturdu bence abi. Çok ekstra bir şey. Bir de Adeyemi'nin kendini bulması gerçekten çok önemli ya. Yani ben açıkçası Hollanda Ligi'ni yakından takip etmediğim için ben 10 tane maçını izlemediğim bir futbolcu hakkında şunu yapar, bunu yapar beklentim olmaz. Gelir bir lige, o ligde ne oynuyorsa onun üzerinden konuşurum. Adamın hali Hollanda Ligi topçusuydu yani. Buradan yürüme topçusu değildi. O çok kritik oldu. Bir de abi çok göz ardı ediyoruz. Biz konuşmaya çalışıyoruz ama biz de ediyoruz. Özgüven. Yani böyle o 4-3'lük maç mesela. 3 tane efsane gol olacak. Kazanacaksın. Sonraki hafta sanırım Werder Bremen maçım vardı. Bir şey vardı. Yine böyle tıngır mıngır kazanma değil. Böyle zorlanarak kazanma. Ama 3 puan koyduğun zaman o özgüven oturmaya başladıktan sonra mesela Galatasaray'ın halinde. Galatasaray'ın Ağustos, Eylül, Ekim ayları sonrasındaki hali. O özgüven geldikten sonra futbolcuların yapabildiklerinin de şekli değişmeye başlıyor. Sanırım onu yaşıyoruz. Ama bir yandan da şunu söylemek lazım. Yanıltıcı bir Bundesliga olabilir bu sezon. Şey açısından. Dortmund'un seviyesi açısından, Leipzig'in seviyesi açısından şampiyonluk yarışındalar diyoruz ama onlar Bayern'e yaklaştığı için şampiyonluk yarışında değiller. Bayern bu sene en azından skor olarak onların seviyesine inmeye başladığı için şampiyonluk yarışı İşte izliyoruz. şimdi Bayern yine
gazı kökledi. Bakalım peşinden gidebilecekler mi dumana boğulmadan? Bayern 22 maçta 7 beraberlik almaz yani normalde Bundesliga'da. Yani en fazla 3 tane alır. Ve abi o maçların da çoğunu biliyorsun burada Evet, biz 3 tane beraberliği var 1-1. işte Sommer'in böyle 28 top çıkardığı Evet, evet. maç, bir Augsburg maçı var falan. Yani Zaten baktılar Sommer rakip kalede kurtarıyor bizim kalede. Serie A'ya zıplayalım. Serie A'da çok konuşulacak bir şey yok yani heyecanlandıran. Abi son 7 senenin en kötü Serie A'sı bence. Napoli'yi bırakarak. Evet. Biz de Napoli'yi konuşacağız ama Napoli'yi de çok konuştuk. Yani City, Arsenal'i çok konuştuğumuz gibi ama Osimhen'i yeterince konuşmadı. Çünkü uzun süre bir sakatlığı vardı. Sonra seriye bağladığında da biz yoktuk. Ronaldo'nun rekorunu egale etti. 8 maçtır gol atıyor ki Serie A bunu yapmak için kolay bir lig değil. Abi oyuncu bağırıyor yani ben en iyilerin. En 2 iyilerden transfer biriydi. olacaksa sezon sonu şampiyonluk sonrası herhalde iki kişi belli ya. Kvarat'la Osimhen diyebiliriz herhalde. Abi 200-250 kağıda gider bu ikisi bence. İkisi 250'ye girer bence. Çünkü bu ortamı görünce, verilen paraları ve şeyleri görünce rakamları. Abi şöyle ikili tutturdular ya. Osimhen'i yükselten şey bence oldu. Yani Osimhen'i biz sakatlık geçirdi ama Insigne varken de mesela izliyorduk. Zaman zaman Politano oynadığında da izliyorduk. Hatta Petranga mıydı bir oyuncu daha vardı ya geçen Petagna. sezon. Petagna. O varken de izliyorduk. Bu sene özel bir çalışma yaptığı çok belli. Yani o kendisinden yapmayan hareketli koşu gösterdiğinde mesela adam eksiltmeyi de yapıyor. Çok atletik gücü bence zirve yaptı. Esasen bütün savunmacıları en çok zorlayan şey o. Yani ligde en çok zorlayacak Osimhen'i savunmacı kendi takım arkadaşı belki. Kim Min-jae diyebiliriz. Eğer rakip olsalar Kim Min-jae'yi sayabiliriz. Bir de Spalletti ona çok güzel bir oyun planı çizdi. Yani onun özelliklerini, atletizmini, gol vuruşundaki becerisini tamamen ortaya çıkaracak bir paket çizdi. Kvarat'ın da tabii yani buradaki uyumdan bahsettik, getirdiği toplar, orada adam eksilten bir oyuncunun varlığı. Mesela Insigne fiziksel dezavantajları yüzünden bazı rollerde Napoli'nin o açmazlarını çözüm bulamıyordu. Ama şimdi Kvarat her an ne yapacağı belli değil. Şut mu atacak, orta mı yapacak, Osimhen'le topu buluşturup Osimhen'den tekrar geri alıp kaleye mi vuracak. Çok bilinmezli bir oyuncu, çok iyi bir yapı kurdular. Ben oyuncunun transfer mesela işte Bayern Münih konuşuyoruz abi işte. Bayern şimdi mesela United'a büyük. United, Bayern Münih ki United'da hani Bayern'e zaten cuk olur. Oraya nasıl bir forvet koysan mali durumu iyi olsa Juventus Vlahovic'in bile yanına koysa başka bir şey ortaya çıkartırdı. Chelsea girer mi bu işlere? Bence üçü de çok net aday. Chelsea'nin de Aday. net giymesi. Chelsea'de de giymesi çünkü lazım. yani o Felix kiralıktan muhtemelen devam etmezse, çıkış yaparlarsa. Bence kesin gidecek ya. Çünkü mesela Kvaratskhelia abi şöyle bir durum var. Arsenal mesela. Bu arada programda ilk defa doğru Kvaratskhelia dendi. Dendi mi? Dendi. Budur. Abi Kvaratskheლიa'nın şöyle bir durumu var. İkinciye söyleyeyim de bu sefer yalnız söyleyeyim geleneğimizi bozmayalım Net. diye zorladım. Bir Abi Galatasaray stoperi kim? ha? Abdülkerim. Soyadı? Parmakçı. Bardakçı. İşte bir noktada ilk bölümlerde Gürcü oyuncu diyorduk. Getirdiğimiz nokta başarılı bence. Ama ben bozdum karizmasını geri. Abi şöyle bir şey var. Sol açık arayan takım yok. Yani tepe seviye. Kvara'ya para yetecek. Adam şu an mesela Rashford'dan çıkar mısın? Yok canım değil. Çıkmaz. Vinicius'tan çıkar mısın? Çıkmaz. Ne bileyim. Phil Foden'ı oynatmıyorsun. Grealish'i oynatmıyorsun. Ya işte biri oturuyor. Chelsea zaten orayı Martinelli, beton döktü. Trossard yaptın orayı. Evet. Yapmazsın. Richarlison'la şeyi almazdım. Abi Tottenham işte o paraya çıkamaz bence. Çünkü Kvara'nın parası dediğin gibi hele bu kış transfer döneminden sonra Kvara'nın para anca yani benim saydığım isimler Real, Barcelona'nın da artık yetmez parası. Real, Chelsea, Arsenal, City. Yalnız Barcelona'da ne United. olur Bir ha. şey diyeyim mi? Newcastle dökebilir mi? Abi oyuncu gider mi? Çünkü Newcastle mesela hatta hemen iki cümleyle geçirelim. O korktuğumuz şey oldu. Bu takımlar Leicester'ın 4 sene önce gelip bir duvara çarpıyorlar ya. Çünkü Arsenal'de Partey'in çıkmasıyla Jorginho'nun girmesi evet bozdu görünüyor ama bireysel olarak da o kadar da uçup kaçan bir fark yok. Beklediğimden çok iyi oynuyor oyun. Yani uçup kaçan bir fark yok. Ama Bruno 3 maç oynamayınca darma duman oluyor. Evet. Newcastle. Newcastle şimdi ilk 4 yapamazsa bu sefer şeyde zorlanabilir yani. Mali Oyuncular kriz ikna olmasa etmeye. Juventus kesin alırdı. Değil mi? Çünkü o çok sever öyle altlardan Bayern usulü toplayıp da yukarıya çıkartmayı kesin alırdı. Vallahi. Ama onların da hangi ligde oynayacağı belli değil. Belli değil. Şampiyonlar Ligi'ne zıplıyorum ufak ufak. Milan'ın Tottenham'a karşı aldığı sonuç. Tek bence cümle güzel. sadece tahmin yapalım mı?
Tamam. Tottenham Milan dönüşü. Tek cümleyle bırakmam yalnız. Enfield'daki 5 gollü galibiyeti 2 Real Madrid taraftarı var burada. Orada cümle sayısını arttırırız. Tottenham Milan dönüşü değil mi? Evet. Conte döndü. Kıyıcı Hoca sana idman olur. Yeni konsept alalım tahminleri. Bir sürprizimiz var evet o da yakında. Tottenham neler diyorum ya ben Milan'a. Bana da öyle geliyor maalesef. 3-0 falan. Bayern karizmasını çizer Paris Saint-Germain'in diyorum ben. Yani o içerideki maç sıkıntılı olur. Çok tek taraflıydı. Bayern geçer yani. Ben sürprize gidiyorum. Messi var abi orada. Vallahi. Dümdüz bir yorumla. Çok eğlenceli. Paris Saint-Germain eleyecek diyorum. Çok Hadi bakalım. eğlenceli olur. Herhalde Benfica'dan da bir sürpriz beklemiyoruz. Evet. Benfica atladı. Evet. Dortmund Chelsea. Ben Dortmund alır diyorum bunu. Sürprize gidiyorum. Chelsea 2-1 alır. Chelsea uzatmada tur atlar. Vallahi Uzatmada bir de. Real Madrid Liverpool. Yani gerçekten Ne oldu abi? 2-1 olduğu an Liverpool maçı bıraktı. abi mı? şöyle zaten maç yani Liverpool öne geçecek topu da çok oynamadı. Yani alışılagelmiş Liverpool Real Madrid maçları gibi değildi. Real Madrid bazı yerlerde fazla önde bastı hatta. Çünkü Liverpool'un çok özellikle savunma ve orta sahasındaki kırılganlık çok hani her takıma karşı kendini belli ediyor ve ben mesela 2-0 oldu maç. Yani televizyon karşısında yerimi bile değiştirmedim. Çok belliydi. 2-2 yaparız diyordum 5 oldu. Yani yıllardır orta sahaya takıyoruz da Onlar da Liverpool'u. şaşırdı zaten. 2-0 Abi. olunca abi nasıl? Hani bir gün bir dükkan açarsın 3 gün kimse gelmez. 4. gün 5-6 kişi birden gelir ya lan ne oldu dersin. Aynı onun gibi. Problem orta saha problemi değil sadece. Öndekiler iyi basmıyor abi. Evet. Orayı ikna edemiyor. Mane'nin kaybı, Firmino'nun oynamaması esas bu açıdan etkiliyor bu Ya takımı. bazı Wijnaldum oyuncuları lazım. oynatarak kaybediyor. Ama Jota'yı falan oynatmayarak kaybediyor. Bir tane daha Wijnaldum bulacak abi oraya. Sola. Vallahi. Bulması lazım. Enzo'yu alacaktı ya. 2 orta saha lazım asgari. Orada içeride bence eğlenceli bir maç olur. Real Madrid yine kendi kendini bir krize sokar ama. Napoli Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gizli favorim. Vallahi onlar yani Frankfurt maçında da sürpriz beklemiyoruz. City Leipzig. Ben Leipzig bu maçı izledim. Saygı duydum Leipzig'e. Değil mi? Abi Ama- Marco Rose o kafalardaki Red Bull teknik direktörü ya da işte Alman ekolü, İsviçre ekolü, Avusturya ekolü oralardan Almanca konuşan ülke futbolundan aslında farklı şeyler yapabilen bir adam. Mesela topa ille %70 oynayacağım demiyor. İlle önde ma ile basacağım demiyor. Maçına göre bunları yapabilen bir adam. Bir de iki yarı arasında yani Arsenal City maçında biz yayın yapmadık City'nin çok rahat kazandığı. Orada iki yarı arasında çok büyük bir fark var. Pep gerçekten devrede çözdü işi. Özellikle çok fazla uzun top oynadığı bir plan vardı başta. O başka bir hale getirdi oyunu. Kalabalıklaştırarak sahanın bir tarafını. Benzerini Rose yaptı Pep. Burada bir tane sürpriz hakkı kullanıyorum ben. Leipzig eler diyorum. Ona mı diyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? O program sırf o maç konuşuruz. Çok başka bir şey. Pep sürpriz City yapmasın. burada Şampiyonlar Ligi'nden elenirse çok başka şeyler Olimpik konuşuruz. Lyon faciası vardı ya ona benziyor rakipte. Yok abi ben Guardiola şey yapsın böyle. Futbolla hiç ilgilenmeyen ama sadece en ünlü futbolcuları tanıyan birini çağırıp City'den bildiği futbolcuları sorsun. Onunla kağıda yazsın 11 çıkarsın. İçeride 3 atar. Baba senin bu Haaland ne topçuymuş be diye gelen birini Aynen. getirsin. Oo, Phil Foden duydum. Güzel yaz onu Solda, falan. solda Foden, sağda Bernardo Silva falan böyle değil mi? Mahrez'i de yani aslında nerede kalmıştık programı Mahrez fotoğrafıyla açılır. Herif ne oynuyor yani. Hakikaten. Penaltı attırmayacaksın abi. Geri her şeyi yapıyor. Porto Inter'den de ne bekliyorsunuz? Ben iki takımdan da yani kim elerse şaşıracağım. Porto'yeler diyelim. Porto'yeler abi. diyorum abi. Ay, Net. çok güzel olur. Inzaghi Hoca çok büyük hayal kırıklığı Yani be. ufak ufak kapar. Büyük takımların korkulu rüyası oldu koskoca Inter. Diğer maçlarda bu- hiç yok herif. Burada Porto abi evinde oynayacağı için bayağı bir terletir. Lautaro Martinez bir yerlerden çıkıp gol vuruşuyla falan anca öyle tur geçirirse geçer diyorum. Valla yani Bu maçın hiç hikayesi bence- gündemimde yoktu. Sayenizde izleyeceğim. Biz sezonun kalanında nerelere odaklanacağız üzerine konuştuk. Premier Lig'e tabii ki de odaklanacağız. Çok güzel bir çekişme var. Kötü gidenlere de. Düşme potasını sormadım. Haftaya soracağım sana abi. Düşme potasındaki takımlar. Süper Lig'in Şandaş büyükleri. konuşamadık daha. Aynen. Şandaş hocam. Bundesliga'yı takip edeceğiz. Bayern iyiyken rakipleri bu ilmeği sürdürebilir. La Liga'nın ya usulen bile adının geçmemesi. Aynen ki Barcelona kaybetti dün. Real Madrid'le El Bilal beraber. Toure hocam bunlar nasıl goller ya. Önemli oyuncular konuşacağız. Serie A'da biraz Osimhen'e bakacağız. Şampiyonlar Ligi'ni keyifle takip edeceğiz. Bir de bizimkilerin Avrupa performansına devam edeceğiz. Bize 6 galibiyet bir beraberlik lazım 10. olmamız Valla için. oryantasyon programı oldu
bizim Evet. için. Yemin ederim ilk bölümümüzde hayatında kameranın önüne çıkmamış insanlar olarak ilk bölümümüzde bunun çeyreği kadar yayın öncesi gerilmemişimdir. Ne konuşacağız, ne edeceğiz bilmiyordum. Yani çok verimli bir program oldu mu onu da bilmiyorum ama olduysa kusurumuza bakmasınlar. Valla ben çok hani 300-350 bölüm aralıksız podcast yapmanın hep sırrını sorarlar. Ben kötü hissettiğimde de sizinle konuşunca tedavi oluyorum genelde. Öyle bu bölüm Fritz'le Kıyıcı bile yapamaz bunu diyordum. Yaptınız abilerim. Çok teşekkür Eyvallah. ederim. Eyvallah. Tekrardan hayatını kaybeden Herkese. bütün yurttaşlarımıza başsağlığı dileyelim. Sabırlar dileyelim Biz- ailelerine. Vatandaşlık görevlerimizi gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Sizleri de elimizden geldiğince, bizim haddimize değil ama teşvik edersek mutlu oluruz. Haftaya yine bir sürü güzel maç izleyeceğiz. Sizlerle olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hoşçakalın.